Агродиктант гэһэн хэмжээ ябуулга Василий Родионович Филипповэй нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй хүдөө ажахын академидэ анха түрүүшынхиеэ үнгэргэгдэжэ, элдэб наһанай бүлэгүүдээр 400 гаран хабаадагшадые суглуулһан байна. Хүдөө ажахын диктант бэшэлгэдэ онлайн болон офлайн аргаар хабаадаха аргатай байгаа. Хабаадагшадай гол хубинь хүдөө ажахын дээдэ һургуулиин оюутад болоно. Тэдэнэр 30 асуудалнуудһаа бүридэһэн тест наринаар үзэжэ, 45 минутын туршада һайн дүнгүүдые харуулаа. Бүхы хабаадагшадта үнэмшэлгэнүүд барюулагдаба. Хүдөө ажахын академидэ мүнөөдэр агродиктант боложо байна. Би эндэ хабаадахаяа ерээд байна. Ехэ һонирхолтой. Агродиктант Оросой хүдөө ажахын түүхэ, мэргэжэлнүүд, эдеэ хоол үйлэдбэрилгэ, мал үүсхэбэрилгэ гэхэ мэтэ сэдэбүүдтэй байгаа. 400-һөө гаран хүнүүд мүнөөдэр тест гэжэ, агродиктант гээд бэшэжэ байна. Тэрэ агродиктантнай иигээд хүдөө ажахын юумэн тухай гээд, мэдэхын түлөө иигээд, юу хэдэг бэ гээд, тиигээд тиимэ юумэн, юутэй юумэн болоно. Энэ тусалда эмхидхэгшэд хүдөө ажахын һалбари тухай олониитын мэдэсые дээшэлүүлхэ, хүдөөгэй ажабайдалай аша туһа тухай мэдээсэл тарааха, залуушуулай дунда хүдөө ажахын мэргэжэл дэлгэрүүлхэ, хүдөөгэй онсо шэнжэнүүдые сахиха шухала гэжэ анхарал хандуулаа. Даша Шерхунаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ.